Nyob zoo na, tag kis no sawv ntxov tuaj tso dej rau ka tham, yuav ua tsev no, tuaj tso dej rau ka tham, txhuam dej los rau ka tham no na. Ces yuav ua tsev, yog thaum twg mam li tau vaj tau tsev nyob lauj. Txom nyem mas tsis muaj nyiaj ua mas nyuaj dhau lawm na. Tsev no xyov yuav yog thaum twg mam li tau nyob lauj. Tsev no rau qhov tsis muaj nyiaj ua ces ib zaug ua ib qho me me xwb kom ua lawv tuaj ua na, kom ntiav ib co ua phooj ywg mab suav lawv tuaj the ncej the qha no, tuaj the ncej the qha li no rau. Xyov the ncej the qha no tas ces muab tso cia xwb, tsis muaj nyiaj ua lawm. Xyov thaum twg mam tau tsev nrog luag nyob. Txom nyem mas nyuaj kawg kiag li, tsis zoo li tej ua ib zaug ces ua kom tiav kiag na. Yus yog neeg tsis muaj nyiaj ces khwv tau me me ua me me ib yam li tej mab tej sua ua xwb na. Ho luag tej muaj ces luag ua ib zaug tag nrho yom, ho yus tsis muaj ces muaj li cas ua li ntawd, tsis muaj ces kav liam cov cia xwb. Lub tsev no yog ua 9 khun 11 na. Ntu no los tod yom, ntu no los tod yog 11, ho qhov no los pem, qhov no los pem yog 9 khun 11 na. Lub tsev no thaum twg yus mam li ua tiav tau zoo yam luag tej li lauj, ua tiav tau zoo zaj iab yam luag tej li, tau li txoj me kev npau suav yam luag tej li. Ces tsis muaj nyiaj ces khwv tau li cas ua li ntawd, khwv tsis tau ces khwv muab tso tseg xwb. Xws li sab pem no ces kuj ntau qha li no yom, ntau qha li no, yog qhov pom no li ntau qha li no, ho yog uas sab nrad los yog hauv plawv mus rau cov no ces kaub qha los yog uas kaub es muab cov no xav, muab cov diam npov loj loj no coj los kaub thiaj li. Qhov nram tus thauj no ces yuav ua hoob nab ntawm tus thauj no na. Xws li tias yuav ua hoob nab yom, ntawm tus thauj no, ua hoob nab hauv tsev los hoob nab nais na. Npaum no yus saib me me xwb tab sis mas cov tag xi mas tag nyiaj ntau kawg kiag li thiab. Tag pob zeb tag xi mas tag hlau ntau kawg kiag thiab. Yeej ua vaj ua tsev ces yeej kawg siv nyiaj siv txiaj li xwb. Tsis muaj nyiaj ces nyuaj kawg kiag na, cov phooj ywg sawv daws na. Xyov yuav tav twg thaum twg lauj mam li tiav yam luag tej mas ntshaw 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 ua npau suav toog kom tau vaj tau tsev xwb los txom nyem tsis muaj nyiaj mas nyuaj kawg kiag li.